hoolduspere jaoks jõulupidu. Hoolduspere on pere, kus on läbinud vastava koolituse Tervise Arengu Instituudi poolt korraldatud ja Sotsiaalkindlustusameti poolt kinnitatud, et sobib hoolduspereks ja siis on, kui on laps, kelle vanematel on hooldusõigused peatatud, siis suunatakse seda last hooldusperesse. Et see, siis inimesed, kes võtavad oma hoole alla lapsi, kelle bioloogilised vanemad ei saa hakkama ja kelle vanemlikud oskused on pudujäägidega. Ja täna on siis jõulupidu sellistele peredele ja nende lastele. Estonias on olnud ekskursioon. Lapsi ja vanemaid ootas ka väike etendus ja ootab ka postitus ja lõpus ka tuleb last ette jõuluvana. Selleks peab olema suur tahe võõrid laps kasvada. Ehk siis hästi palju peab ikkagi mõtlema sellele, kas sa saad sellega hakkama. Palju peab teadmisi korjama enne. Ma soovitan ennem ka näiteks sotsiaaltööharidust omandada. Siis see on mulle väga palju aidanud. Suhelda teiste kasuperedega, kes on ka 3+ aastat selle valdkonnas tegelenud. Mul on omal bioloogilised lapsed ka ja ma ütlen, et isiklik ja laste kasvatamine on oluliselt kergem, sest et see on nagu selles mõttes erinev, et need lapsed, kes on oma vanematest ilma jäänud, nad on väga katkised, nendel on elulootus, usk elusse on peab olematu ja armastuse puudulikus ja isiklik lastega on see, et ju pere ju meie väga ootas oma lapsi juba alguses peale, et me oleme väga armastanud oma lapsi ja nad on tundnud just turvalist tunnet, mida ei ole. Nendel lastel, kes on vanemad kaotanud, ei ole neil sellist turvalise tunnet. Need on ju kogu aeg vanemad on kuskil ära ja ei hooli ja edasi. On veel armastus saanud. Nüüd peab rohkem armastama lapsi. No muidugi, loomulikult. Oma lapsi on väga hoidma. Ja väga kahju, kui nüüd see pered on meil Eestis olemas.